Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebina Muhammedin ve alihi ve ashabi ve etba'i lehum Amma ba'd. Dersa me el istenbihat ve işarat cüz'e didiya bahsa felsefe konuya me ku efendim boşluğu cisim bahsa cisma dikin û boşluğê kum gayri mütenahi bin hebin ew ya mehale boşluğê gayri mütenahi tune. Mane. Her cisim di boşluğê da be yani di evekî de ne di mekanekî de ne ama ew mekan gayri nihayet be tişkî wisa tune. Mane. Ve hunake ينقطع لا محالة الامتدادان. اوان خطي كما جيكي دريج دكرن اوانا سوني هرن هرن او جيكي ده هدوج بقدن ولا ينفذان بعده وبعدوان يعني ولا ينفذان بعده ده جيب شنا جيكي نابن يعني قديان اي بقد. بشتي قديان ده قديان يعني تشكي كوي داجي درباس بعد تشكي تنه. راست. إذا انتهى إلى بعد وقتك جشت يعني بجن بويته هو بويتك لا يوجد أعظم منه كشي بويتي ها مصرتنا فقد وجب انقطاعه ما وجب انقطاعه دم امتداد. معنى في دمك وإلا أم بن وجه ولا ينفذان وجب انقطاعهما. يعني وهناك ينقطع لا محالة ينقطع الامتدادان وإلا أجر ينقطع نبا. يعني وإلا أمكنت الزيادة على أكثر ما يمكن. أنجيب بيجن كي زيادة إمكان دبه لسر أن بري ما يك إمكان دبه. يعني يعني فلان كد كاره بگینه أمريكا يكجي كاره بگینه مكسيكا أن زيادة ما يمكنه كاره مكسيكا طيارة دوانه. يعني تمام. وإلى أمكنت الزيادة على أكثر ما يمكن وهو ذلك المحدود. وإلا أمكن الزيادة على أكثر ما يمكن وهو أو ما يمكن ذلك المحدود من جملة غير المحدود. أو أكثر ما يكون جي جملة نا محدودة يعني أو جملة كناتية حد كرني. يعني وذلك محال أذي محالة. يعني أمكن الزيادة على أكثر ما يمكن المحدودة إذا شوي محدود ده زيادة تتهري أديجي إمكانسزة. تمام. نعم يعني شو جيجرات سكني جي بيفاي تنكاري يعني تنكاري demek ki tüney تنكاري يعني tüney. أي دبي أي إن لم ينقطع الامتدادان. أجر أذهدو امتداد çizgi جهاز kesilmiş nebu ما أدري كده فقد يوجدان يوجد بعد أعظم مما فرض. Yani boşluk içi bu işte kuhate takdir kirin ku ennehu a'zam el-eb'adi. En a'zam eb'ada eve icaba demek jüviji daha mastur yeki diçi bu. Eğer kütübe ilem yenkatı imtidadani eğer her bir imtidad nakadiyan lavam kirin evi gavi فقد يوجد بعد أعظم مما فرض أنه أعظم الأبعاد. وقف demek ki boşluk ki bu en juan en boşluğa mazın jüve daha metr şey bu. Yani. He? Yani وحينئذ تخمينها أو تخمين ديك جويجي مصدر هي. إيه مصدر وحينئذ يوجد بعد يشتمل على أكثر من الجملة المتناهية التي فرضنا أنه لا يمكن الاشتمال على أكثر منها. معنى. Ugabe boşluğa geçe bu, eve boşluğa geçe bu, şamil değil ser en betri eve ku mütenahiye ku me takdir dikir medgo imkana jwi betir master teçnabe. Yani. Ê ku me digot jê meztir û bêhtir û daha dirêjtir û daha fazletir nabe, wa me yekî ji wî zêdetir çêkir. Ê we we mehal o. Te got carkî tu dibê jê zêdetir tune û got tu dibê jê zêdetir ew ê çêbû ê ku çêbibe mehal e. Mehal e belê. Yani ev çêbûn mehal e dime ji wî zêdetir çêbûn jî ku tune ye jî mehal e. Belê. Mehal e. Yani bu'da la yetenaha mehal e. Yani manayê jê ew e. Oldu ya bu. Ey. Kavluhu ve huve zâlikel mahdudu. Rigu ve hunake yenkati'u la muhalete el imtidadani ve la yenfedani ba'dehu ve illa emkeneti ziyaretu ala eksere ma yumkinu ve ma yumkinu zâlikel mahdudu. Mane. Kavluhu ve huve zâlikel mahdudu ev ibare müsennifî ve huve ve illa emkenet ziyaretu ala eksere ma yumkinu ve huve zâlikel mahdudu. Ev yanê ka ey çawa ye? Ey ekseru ma yumkinu zalikel ey ekseru ma yumkinu huve zalikel mahdud bihasebil fardil evvel. Yani bihaseb ku ilk me takdir kir me got ki em ê van çizgiya bikişînin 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 heta sonsuzekî em ê bin daha jî pirtir meztir daha zêdetir nabe. Oldu mu? Erê erê. Ha. Fazare Dervişe Gülsereme. Yıkayış dersi bejim pasıyla bike. Dani فقد يوجد بعد أعظم مما فرض أنه أعظم الأبعاد وحينئذ يوجد بعد يشتمل على أكثر من جمل من الجملة المتناهية التي أو متناهية ما تقدير كنو ما قلت إنها متناهية. Erê. Hiç daha masır derket ku derkeve jî mehal e. İca ve kavlu ve zalikel mahdudu ey ekseru ma yumkinu huve zalikel mahdud. بحسب الفرض الأول يعني بحسب فرض الأول أن بين أن طبعا يا مكسان أن ببن جيب daha Yani me tiştê ku farazî dikir texmîn dikir me digot ji viya meztir tune. A li gorî wê texmînê. Kale tabi ev ku dibê kale ev ya di metinê de di cîkî de jî tune fakat ji kelamê wî derdixe. Erê. Ji kelamê derdixe yani esas tune ye ama ji kelam derdixe. Mene. Kale فظهر من جملة ذلك Ah. ji vê famkirinê أنه لم يصل بعد واحد مشتملا على الزيادات الغير المتناهية. Ama eğer ku أنه لم يصل بعد واحد eğer بعدك تاني مشتملا على الزيادات الغير المتناهية eğer تشتيوات تنبه لزم انقطاع الامتدادين مع فرضهما غير متناهيين. Erê. Pir dikkat bike. Ji vî çi zahir bû? أنه لم يصل بعد واحد مشتملا على زيادات الغير المتناهية eğer buradaki tamlıysa tamamı ziyade gayri mütenahiye eğer ku tune be ve lazım ti inkita'a mütenahiyeyna o mef takdira ewa bun kadiyan demek. Meci gotbu geren meci gotbu gayri mütenahi. Erê. Böyle lazım ti böyle mütenahiyeyna o gelu kasime gotbu gayri mütenahi. Ya kul evvelezî me مصنفي بحث ولازم تشكي هو لازم تي مصنفي بحث نكر الشيخ بحث نكر والشيخ لم يصرح به اعتمادا على فهم المتعلم. هذا كلمة قراءة هو يعني سيدنا. لم يصرح به بذي لزوم التصريح نكري اعتمادا على فهم المتعلم. يعني ايكو خب علمنا يعني كو اجفيا واي فهم بك بشتي كو اي هرا بجيجا. Bigihîje xeyrê mutenayî be û ji wî jî gere bu'dekî ji wî ji wî xeyrê mutenayî gere bu'dekî din jî hebe. Ê ku bu'dekî dinê hebe ji wî zêdetir be demekî ewana bûn mutenayî. Wate ji xeyrê mutenayiyê mutenayiyê derxist me îşê te çêne. Belê. İndî fetebeyyene zahir bû çi zahir bû ennehu şen eve yekûnu hunake imkanun imkanu en yucede bu'dun beynel imtidadeynil evveleyni fi tilke ziyatul mevcudetu bi gayri nihayetin. Peygamber zahir bû ku ennehu yekûnu hunake li vê gora van tewîla vê tewîla ku ana me got newsa jî dîsa li gorî wî enne hunake imkanu en yucede bu'dun yani bu'dekî çê bibe beynel imtidadeynil evveleynî nabeyne her du çizgiyê evvel da fî tilke ziyadatul mevcudetu di wê bu'da van ziyadetê ku mevcudene di wê bu'dê da bin bi xeyrî nihaye. Bê nihayet çê bibe. Bê nihayet tê dabin. Wê gavê feyekûnu mala yetenaha ew tiştek tu dibê mala yetenaha e mehsûran beyna hasîreynî. Ya tu du çizgiya dikişînî tu di navbeyna van her du çizgiya tu dibê tiştê la yetenaha hene. Carkê te ji xwe wî kire nava her du çizgiya te wî kire mutenahî. Çizgiyê te mehsûre ne ya çawa di navbeyna wan de mutenahî ziyadê la mutenahî hene. يدنوه فتبين أن هناك إمكان أن يوجد بعض امتداد بعد بين الامتدادين الأولين في تلك الزيارات الموجودة بغيرها فيكون ما لا يتناهى محصورا بين امتناع وهذا محال هذه محال. ومعناه معنى في كلامي كد بيجي يعني الله رضا كد بيجي خبر ده أبي يقام. ومعناه ظاهر معنى فيها بلية. معنى فيها بلية. تشكي جد çizgiya dikişînê heta sona dikê de dikişînê imkan te digihîjê. O tu bînî bê nabeyna van da ziyade kîlo xistiye, kîlo xistiye, kî memleket kî zif kiriye, ew ya Sûriye zif kiriye, ew ya Iraqê zif kiriye, ew ya Libnanê zif kiriye, ew ya Filistînê zif kiriye, tevî di ortê de ne û dawiya van çizgiya ye û dawiya vê zifkirinê tune ye. ومعناه ذن قال مصنف قوتية فإن قيل. لك سؤال جوابك. الحجة مبنية على فرض بعد وهو آخر الأبعاد. دليل معنى الحجة مبنية على فرض بعد هو آخر الأبعاد. أن صنع بويته أو بويته. بويته كما هي أن صنع بويته. وذلك لا يمكن إلا مع فرض تناهي الامتدادين. أبي بويتا دنكاجي كان بين بويتا كي هي نوارم بين بويتا كي بشتي وان بويتا دا أبي بويتا نكاجي بشتي فرضا وان امتدادين يعني كان بين أو هادو تشكي خدية. أو جزئي نقدن جغو في بشتي كابشتي بويتنا في يعني جرام بيجم بويتا وان بعدا وان دقدا هي جابياتي. إذا ملنا رجال ملا بدون خدية. Efendim Seyda. نقول أما تنوي درينوسان. ومعناه ذا لو كان ومعنى قال فإن قيل الحجة مبنية على فرض بعد هو آخر الأبعاد وذلك لا يمكن إلا مع فرض تناهي الامتدادين إذ لو كان غير متناهي لكان لا بعد لكان لا بعد إلا وفوقه بعد. فلا بعد هو آخر الأبعاد. بعدك يقول داوية أبعادها تنهي. Çünkü sıra حبكي بسرية وده sıra حبكي سرية وده. تمام. فإذا دليلكم مبني على مقدمة لا يمكن إثبات. نعم. دليل هو مبني لسر مقدمة كي إمكان إثبات هو مقدمة نابه. نعم. كي. Tebînî bêjî tu dê nihayet yanî bu'dekî xeyrî mitenahî. Ê ku tu bêjî xeyrî mitenahî em ê yekî bikin ev ya bibe son nîne, bibe dawî nîne. Çiqa bînî yek ji wî mestir heye, çiqa wî bînî ew yek ji wî mestir hebe. Bu'dekî êlif sonî ne ewil heye û ne dawî heye. Mene. Ku ne ewil hebe ne dawî hebe ew jî nabe. Mene. فإن الدليل مبني على مقدر لا يمكن إثباته إلا بعد إثبات المطلوب. Ku metlûb çi ye? Îsbata metlûbê me ew e ku em dibin bu'dekî ku la nihayet ve tune ye. Mene. Ê ew ya jî ku tu karibî îsbat bikî wê gavê vana xera dibin. Erê. Vana xera dibin. Feneqûlu indî em dibêjin bê ser mesela xwe. La şekke ennena îza faradna el-eb'ade geyre mutenahiyetî. Wexta ku me teqdîr kir ku me got eb'ad sonsuz in, lem yekun yumkin en yuşare ila bu'din wahid. Piştî ku em bên eb'ad tev sonsuz in, em nikarin işaretê bi bal bu'dekî tenê ve bikin. Lem yumkin en yuşare ila bu'din wahidî ku yekûnu ew bu'da wahid muştemîne ala tilke ziyadatil geyril mutenahiyye. Çunkî em dibêjin tamamê bu'da geyrî mutenahî ne. Çawa hefka tenê em ê bêjin ku şamilê ser tevatê ew geyrî mutenahî. Tamamê van geyrî mutenahiyat. Tamam. Lakin zalike la yedurruna. Ev ya jî zirarê nade me. Erê. Ev ferada te zirarê nade me. Ma lianna nequlu em dibin kî el qewlu bi kewnihima geyri mutenahi bi kewnihima geyre mutenahiyeyni yueddi ilel qewli bi kewnihima mutenahiyeyni. Gotina te ya ku tu dibê evan herdu îmtîdada ne mutenahî ne, ew ya sîrat dike val kewna wan ve mutenahî ne. Ne wisa, çimkî deh ev in. Gere Çimkî tu done tu cîkî dikînî dibî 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 niha tu cîkî disekinî. Na na ez olam. Tu divê deh ev in ne mutenahî ne. A ku deh ev in ne mutenahî ne mana wî ew e herdu jî mutenahî ne. Liana nequlu لأن القول بكونهما غير متناهيين يؤدي إلى القول بكونهما متناهيين. Gotina Kurdê ku her du ne mutenahî ne, şîretê bi bal mutenahiyet tewam dike. Feyekûnu xulfen, gotina te bi xwe bi xwe hevdu dişkêne. Wedalîke çima hev dişkêne? لأننا نقول إما أن يكون بعد مشتمل على جميع الزيادات أو لا يكون. Ya boyutekî heye, xelakî boşluxekî heye, şamilê ser tamamê ziyadatê yan ne? Awa ev ê ew çaxê şamilê ser wê boyuta dijî were. Ha? Fe in kane eger ku boyutekî ku yeştemile a cemî ziyadatî be, wecebe en la yekûne bu'dun axere fewqehu. Xweş a, binê eynî awê ku min got wela wisa ye. Çima? Li'ennehu lew kana bu'dun fewqehu. Eger boşluqî seriya wî de jî hebe, lema kana müştemilen ala ziyadetil bu'd ellezî huwe fewqehu. Şamilê ser wê ziyada ku seriya wî de şamilê ser wê nayê. Xweş. Ku şamilê ser wê nat, felem yekun müştemilen ala cemî'i ziyadatî. Şamilê ser tamamê ziyadatan nat. İmma en yekune hunake bu'dun müştemilen ala cemî'i ziyadatî yan ve in lem yekun hunake. Mene. Ve eger ku hebe ewatê. Wecebe en la yekune bu'dun axeru fewqehu gere bu'dekî ziyadawî tune be. Eger ku bu'dekî şamlê ser teva be. İca ve in lem yekun hunake bu'dun yeştemilu ala cemî'i ziyadatî tune be icarî. Kâne fî tilke ziyadatî bu'dun di van ziyada bu'dekî ye geyru müştemilin aleyh. Bu'dekî yek şamlê ser tamamê ziyadan nayê. Rast. Welezî ve geyru müştemilin aleyh. Û bu'da ku şamlê ser tamamê ziyadan nayê. Wecebe en yekûne âxire l-eb'ad. Wacibe ku ew bu'd son bu'd be. Ma lew lem yekun âxire l-eb'adî. Eger لو لم يكن آخر الأبعاد أو بعد بويتا نبه لكان فوقه بعد آخر. Demek ki rastgele bir hevke heye. Rastgele bir şey yekebe. ولكان ذلك الفوقاني مشتملا عليه ولكان ذلك الفوقاني مشتملا عليه. أبا كنتني يبقى يسمي سربيا جبرا. وقد فرضناه ما تقتيل وكيك وغير مشتمل عليه. شامل سربيا ناي اگر شامل سرتواطي. هذا خطأ. بطلة فثبت أن الشك المذكور مؤكد لهذه الحجات أو ثابت أب دليل أكو أنا أم ذكر دكين أبيا تقوياك أب بويتي أواتننا بوشلقة بحدود تنه. تنه. أقول أدبمكي هذا القسم الأخير. أب قسمي وإن قسمي أخير أبو إما أن أقول وهذا القسم الأخير في قسم الداويك ما إن لم يكن هناك بعد يشتمل على جميع الزيادات كان في تلك الزيادة بعد غير مشتمل عليه والذي هو غير مشتمل عليه وجب أن يكون آخر الأبعاد. أبي قسمكم ما قلت أنصون هذا القسم الأخير الذي فرد في البعد غير مشتمل على الجميع هذه متصلة غير واضحة اللزوم. قد يكي متصلة أما لزومها واضح لنا. يعني إلا أول لازم تكشف يا أول لازم تك يا نتنينا. نتنينا. إن تطرق خلل إلى هذا الكلام جه خللك بسيرات بالفي كلام ما يكون من أنا في كلامي. يعني تشكي أبا عارجكي أبا عارجش كلامي جوية يعني تعبيراوية كلامي تشكي قلت. وقد ذكر الفاضل هذا الفاضل هذه عالم ذكر كيف في جواب اعتراضات شرف الدين محمد المسعودي هذا المعنى ذكر كيف بعبارة أخرى. بعبارة كي ذكر كيف هي أو عبارة جئابة أن كل واحدة من الزيادات الغير المتناهية هل زيادة كي كنا متناهية إما أن يكون حاصلا في بعد آخر فوقه يا أو الدبويتا كي كش خم استردابه أو لا يكون. يعني فإن لم تكن كل زيادة حاصلة في بعد آخر نيمبا كانت هناك زيادة غير موجودة في بعد آخر. زيادة كيه ما دبعك كذا نينة. فلا يكون فوق تلك الزيادات بعد آخر. راسته. يا زيادة جي daha boyutaki de tünneyi. Tamam. لو كان اجا بعدك هبا لكانت موجودة فيه. أجل أذ دوي بعد داون. فحينئذ قد انقطع وكان متناهي. demek ki her du boyucu kesilmiş bun. هذه يبونا متناهي يكبونا متناهي غاية ماشي متناهيتي. طبعا. غاية ماشي متناهيتي. وإن كان كل زيادة منها حاصلة في الغير. هر زيادة كي حاصلة في الغير. تمام. إما أن يكون الكل حاصلا في بعد أو لا يكون. يعني هر زيادة كي حاصلة غير داية. معنى. لا ترجع حاصلة ويبعد دا يمنه. يعني. ومحال أن لا يكون. كتاب حاصلي من دوي بعدي دا محال. نتيجة بالمحال. كما؟ لأن قد بينا أن البعد العاشر مثلا. بعدك ودوي دا ودوي دا وجوي ماستر وجوي ماستر أمن آدها. تمام. ليس فيه زيادة على التاسع ديالهم. بقى ماله. زيادة بقولك السلامة نهاتنا. السنة زيدان لنا. بل وعبارة عن البعد الأولي ومع مجموع تلك الزيارات إلى بعد العاشر. أرجو عبارة جبعد أولا دقل زيادة حتى بعد دها. أواتشكي تشيكي فظاهر أن تلك الزيادات بإسرها موجودة في بعد واحد. ديك بعد دنا وذلك محال من وجهين. أفجي جزية دا محال. Ne? Bir daha söylüyorum. Fe imma ibarevi ev bu. Ve in kana kullu ziyadetin minha hasileten fil gayri. İmma en yekune hasilen fil bu'di fi bu'din ev la yekun. Ya tedyeki de ben yenne. Ve mahalun en la yekune kunne tedyeki de bin mahale. Çıma? لأن قد بينا أن البعد العاشر مثلا ليس فيه جهة على التاسع. أدهاش زترنا. بل هو عبارة عن البعد الأولي مع مجموع اتجاهات حتى عشر. أنا حتى الضهايا. فظاهر أن تلك الزيارات بإسيا موجودة في بعد واحد تبدي كدانة. وذلك أبيجي محال من وجهين. الأول جهتي أولك محاليته. أن ذلك البعد غير متناهي مع كونه محصورا بين حاصلين. Tabi ben burada mütenayi van tünene. Tekir yek de du se de. Yani. O halbuki her yekici mahsur edina beyna di çizgi adanı. Yani. O kuna mahsur bin ku bila nihayet bin yanlışiye. Yani. وثاني أن البعد المشتمل على جميع الزيادات إن كان فوقه آخر. اگر سریاوی ده هبه فهو او آخر غير مشتمل على الجميع. كما لأنه لا يشتمل على ما فوقه شامل سر ما فوقه خناي. تمام. ومقوكي أن البعد المشتمل على جميع زيادات إن كان فوقه آخر وإن لم يكن فوقه بعد آخر. اگر هبه تمام. إن كان فوقه بدون آخر فهو غير مشتمل على الجميع. شامل ستوانات çünkü evya zede ayrıye. إجابين لم يكن فوقه بعد آخر انقطع الامتدادان ve gavi imtidan kesilmiş. Kesilmiş burası. فالقول بلا نهاية الامتدادين قد بنهاية بلا نهاية الامتدادين أو امتداد sonsuzun يفضي إلى أقسام وانقسمكم مقوتن كلها باطلة. تمام. والغرض من إراده غاية إرادة مصنفك وانا طبعا ذكر كرد فدا سر ميشان چیه أن تال المتصلة المذكورة جزاء الشرط قضية مذكورة. يعني قضية مذكورة چه وجود بعد لم يشتمل عليه بعد آخر. أن وجود بعد لم يشتمل عليه بعد آخر. أذ تالية في متصلة جعله لازما هناك. لويدر كريا جويدر كريا لازم في متصلة. كما لعدم حصول جميع الزيادات في بعد. تمام زيادات بعدك داننا إني لازم كيا لازم چه كيا لازم جبو في خوايا جبو قديره قديره. يعني تمام ناكم بويتكي إني وساكنين نه. إني كيا لازم جرى. وهنا دفردا لعدم حصول كل زيادتين في بعدين. جبوكو هر زيادة بعدك داننا فصارت هذه المتصلة واضحة اللزوم. هذه المتصلة بقضية كل لزوم أوي جدت كذا. بخلاف تلك بخلاف آوي دري. أكيد كنت جبونا حصول تمام زيادات بعديدا. يعني. أبيا متصلة يوي نعزار. وإنما بقي الالتباس هنا. دفرد التباس كما يكون في استلزام كون زيادة حاصلة في بعد لكون الكل حاصلا في بعد على ما مر. التباس. Kewna kulli ziyada ku hasilê di bodekî de ye. Beqiye iltibasu huna îstîzama kewna kulli ziyada ku di bodekî de be mustelzimê li kewnil kulli hasilen fî bodîn. Yek tê de be dike lazimê xwe tev tê de be. Elema me re. Avê iltibatê çê dibe elema me re zikr wî zikra wî derbas bûye. فهذا يمكن أن يقال في هذا الموضوع di vî mewdeyî de dikarî viya vê îhtirazê bikî. وإنما اقتفينا الكلام اقتفينا كلام الشارح أم في كلام الشارع لأنه بذل المجهود فيه. Efendim Seyda. Alo. فهذا ما يمكن أن يقال في هذا الموضوع في موضوع تشتك أن صنع كما خبد سري أفخص. وإنما اختفينا كلام الفاضل الشارح. أم تابع كلام الفاضل الشارح بنا لأنه فاضل الشارح بذل المجهود في صون شاباخد في مسألة نشان داي. هم جيبون التابعي. بس. مثلا أصابكم الله خيرا كثيرا. أيانا وإياكم.